N niŋdi sokam zaa ni ti yuun palli n-tɛha sɔhila asibiri maa n-sa nyɛ Dagbaŋ zaa buɣim tɔbu. To yaŋɔ ti ni yaɣili ŋɔ na, Tamale ŋɔ ŋuna n dan yaa ni a yɛliya ni di ni ti su di to buɣim maa baa ka di nyɛla mi pa shɛli hankali parigi shɛli ka o zaŋ yɛli. Ŋun mi kam zaa be Dagbaŋ sokam andastani o ni yɛli ni Tamale ni so di to buɣim maa ŋun kam zaa hankali lan zaa ni tiri wuhi ni di suɣu ni ku yɛn puhi Dagbaŋ zaa ka puhi Tamale zaa nim nangban yini bɛ ni so ku understand ti leader maa n yɛla ti buɣili maa yɛltɔɣa maa ka buɣim shiri bi tooi ti deei ti Tamale ŋɔ maa zaa. N puhiya pam ka paɣi nanim maa ka puhiya pam ka paɣi bipola zaa. N ku zaanila kpe ni n yaa puhi Yendi zaa nangban yini Naya Sankara yili. Ti nyɛla a bɔri ma n kpɛrimi na 19th ni o ti zaŋ ma movie challenge n zaŋ wuhi Yendi nim zaa nangban yini ka yɛn zani kpe ka urge Yendi niriba asanza niri kam zaa paɣa n nyɛ o bee doo n nyɛ o ti ku suhurila sokam Yendi Community Center 19th maa yaa ti yɛn kpihila dundɔŋ maa layisi nim zaa ka chɛ ka sokam zaa nina kpa screen karili maa lala ka ti yɛn niŋ ti ni gindi ŋɔ lala ka ti ku yɛn niŋ tiŋ kam Filim maa lihibu ka ti kanna yaa ni sokam zaa ti mali o maŋ ʒini lihi ka nya Abɔri maa ni zaŋ message shɛli ni o zaŋ ti manima, ni o zaŋ ti bia kam kaman bia a ni yɛn lihi a ma shɛm, ma ni yɛn lihi bia shɛm. Wula ka bɛ niŋdi ka bia sa ti yiɣisina ka abarika be o ni? Wula ka bia sa yɛn niŋ ka a ma ti ŋmaligi yaa ka a bi tim o daadɔɣu suhu ti yɛla? Di zooya pam biɛhigu puuni. Ka a lan kani ka di kul nyɛ o ni kul kani saha shɛli maa bɛ ku suɣi ni a di naam maa, a bi lee n-teegi a dɔɣi a suhu ti a ma maa bee a ba maa. Pumpɔŋɔ ka ti bɔri ni ti zaŋ ti salinli ŋɔ maa n-zaŋ suhu ti bihi zaŋ chaŋ bɛ manim talahi zuɣu, ka lahi bɔri ni ti zaŋ manima n-zaŋ bɛ yurilim zaŋ kana bɛ bihi polo. Di zuɣu ka ti zaŋ kpe ka yɛ Yendi zaa, especially Yendi ŋunkam zaa nyɛ Yendi ka nyɛ movie lover. ka ti gbaani kpe ka mali ti nuhi taɣiliri taba. Yindinima, yi daa nyɛ Tamale bɛn yina ti lihi ti sinii maa shɛm ka paasi bɛ judgement ni bɛ comments zaa, sokam zaa daa nyaya ka yɛn yɛli Yendi, a bɔri maa nim kpɛrina goli ŋɔ ni 19th ti kpɛrina Yendi dundɔŋ ni. Ti mi ni kpɛna Yendi Community Centre yaa ti yɛn off la lights ka dundɔŋ maa zimsa ka ti ŋme sinii maa ka yi nya sinii kamani Dagbani sinii saha ŋɔ din pa be shɛm. Di zuɣu m puhiri asanza nir kam ŋun kam be Yendi, alahiʒi sokam ŋun kam be Yendi, aʒiya sokam ŋun kam be Yendi, bipolli kam ŋun be Yendi. Yendi ti mi shɛb galisiya, baa ti di ku tooi mɛnji yuya. Ba Naawuni gafara ti mini Hassan Dabili, Hype Media, ti yɛn kpɛmla Yendiya nti mi ti bikurili kam ka zaŋ o ticket ti o ka o kana ti support ti o yaa tariga. Aʒiya kam ti yɛn meet o la Yendi ti mini Hype Media ka bɛ zaŋ bɛ like ka ti video n nyɛli ka ti yɛn ŋmaai sokam ka a sɔŋ ti with a tickets ni nyɛ shɛli. So ti puhiri sokam zaa Yendi zaa a bɔri ŋɔ niŋ kanna ti kanna 19th of Yendi m paɣiya pam.